מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף פ ו עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא די לעצטע דריי שורות דף פ ה עמוד ב'. געשטאנען אין משנה החלונות ועובי החומה. געשטאנען אין משנה אז די ברייטקייט פון די חומה אדער די פענסטערס האבן א דין אזוי ווי לפנים. וואס מיינט עס? האט מען געהאט אזוי, לגבי קדשי קדשים ווייסט מען, דעם פלייש מוז איך עסן אין די עזרה אינעווייניג. אדער לגבי קדשים קלים ווייסט מען, די פלייש מוז מען עסן אינעווייניג אין ירושלים. איז די שאלה איז יעצט די ברייטקייט פון די וואנט, צו א פענסטער, האט עס א דין אזוי ווי אינדרויסן, אדער זאג איך ניין האט א דין אזוי ווי אינעווייניג. אויף דעם האט די משנה געזאגט אז סיי די וואנט און סיי די פענסטער האבן א דין אזוי ווי אינעווייניג, דאס הייסט לגבי די עזרה הייסט דאס נאך אינעווייניג פון די עזרה, לגבי די חומה פון ירושלים האט עס א דין אזוי ווי ירושלים נאך אויכעט. איז אמר רב, זאגט רב, גגין ועליות לא נתקדשו. רב קומט מיט א נייע דין, און ער זאגט אז גגות זענען דעכער, אדער עליות איז למשל א שטאק, די ערשטע שטאק, צווייטן שטאק, דאס איז לא נתקדשו, דאס האט נישט קיין קדושה אויף זיך. ווי כאפט עס א חילוק? לאמיר זאגן א קרבן פסח. די שאלה איז אויף א ערשטן שטאק, איך וויל עסן מיין קרבן פסח אויפן ערשטן שטאק, צו איך וויל עסן מיין קרבן פסח אויפן דאך. אויב זאג איך לא נתקדשו, הייסט עס אז באמת איך עס נישט מיין קרבן פסח אין ירושלים. יא איך זיץ טאקע אין די שטאט ירושלים, אבער קיין קדושת ירושלים האט עס נישט, ווייל גגות מיט די עליות איז לא נתקדשו. דאס איז געווען די נייע חידוש וואס רב איז אויפגעקומען דערמיט. אויף דעם פרעגט די גמרא איני, איז דאס טאקע אזוי? איז דאס טאקע די הלכה? אז גגות, עליות האבן נישט קיין דין, האט נישט די זעלבע קדושה ווי סתם א גראונד פלאר? זאגט אים אזוי, והאמר רב, רב האט דאך געזאגט משום רב חייא, כזיתא פסחא, וואס איז געווען לגבי קרבן פסח, ס'איז געווען אזוי סאך מענטשן האבן זיך איינגעשריבן פאר איין קרבן פסח, אז יעדער איינער האט נאר באקומען איין כזית צו עסן, והלילא פקע איגרא, און די זינגען, די צוזאמען זאגן דעם הלל, דאס האט געמאכט כאילו די דעכער זענען איינגעפאלן. וואס ער מיינט צו זאגן איז, ס'איז געווען אזוי סאך מענטשן וואס מ'האט געגעסן צוזאמען, מ'האט געזאגט הלל צוזאמען, האט עס אויסגעזען כאילו די אלע דעכער זענען צוזאמגעפאלן. וואס די גמרא וויל ארויסברענגען פון דעם איז מאי לאו דאכלי באיגרא ואמרי באיגרא, לכאורה מיינט דאס אז מ'האט געגעסן צוזאמען, מ'האט געזאגט הלל צוזאמען, אבער ווי? אלעס אויפן דאך. איז זעסטו דאך קלאר פון דא, פון דעם וואס מ'האט געזאגט כאילו די דעכער זענען צוזאמגעפאלן, איז פשט מ'האט געגעסן אויפן דאך, מ'האט געזאגט הלל אויפן דאך, וואס איז דאך א מצוה, נאכן עסן קרבן פסח האט מען געזאגט הלל. זעסטו דאך פון דא אז די אכילת פסח איז יא געווען אויפן דאך. איז וואס קומסטו מיר רב זאגן אז די גגות לא נתקדשו, ווען דא זעה איך קלאר אז מ'האט געזאגט הלל אויפן דאך, מ'האט געגעסן אויפן דאך, איז לכאורה דאס א קשיא אויף רב. ענטפערט די גמרא לא, ניין, ס'נישט קיין קשיא, דאכלי בארעא ואמרי באיגרא, וואס איז געווען איז, הלל, דאס האט מען טאקע געזאגט אויפן דאך, פארדעם האט עס אויסגעזען כאילו טאקע אלע דעכער זענען צוזאמגעפאלן, דעם עסן פון קרבן פסח, אוודאי נישט, דאס האט מען שוין געקענט מאכן אויפן דאך, אזוי ווי רב זאגט לא נתקדשו, איז זאגט רב פרעג מיר נישט פון דארטן, ווייל איך האלט טאקע, די אכילת קרבן פסח איז נישט געווען אויפן דאך, די אכילה האט מען געמאכט נארמאל אינדערהיים אויפן גראונד פלאר, ווי האט מען געזאגט הלל, דאס איז געווען אלע צוזאמען אויפן דאך, ברוב עם האט מען צוזאם געזאגט און דאס האט אויסגעזען כאילו די דעכער זענען צוזאמגעפאלן. פרעגט די גמרא איני, ס'איז דאך נישט אזוי והתנן אונז האבן געלערנט אין מפטירין אחר הפסח אפיקומן, אונז האבן געלערנט אז אין מפטירין אחר הפסח אפיקומן, פשוט פשט מיינט עס, איינמאל האסט געגעסן אפיקומן, גיי נישט ווייטער עסן, דאס איז די לעצטע זאך, מיט דעם זאלסטו דיך זעטיגן. אבער ואמר רב, רב האט געזאגט, די לשון אפיקומן מיינט, אפיקו מוניכו, לייגטס אראפ דיינע כלים, גיי נישט יעצט נעמען דיינע כלים ארום צו א צווייטן חבר יעצט, שלא יעקרו מחבורה לחבורה, גיי נישט ארום, דריי דיך נישט ביי אנדערע, דו האסט דאך דיין קרבן פסח, ביי דיר זאלסטו עסן, נאכדעם וואס דו האסט געענדיגט, הייב נישט אויף דיינע כלים גיי אריבער צו אנדערע חבורות, פארוואס? ווייל איך האב מורא דו וועסט גיין מיט דיינע כלים, עס צוקומען צו עסן, עסט דיך מישן, אונז ווייסן דאך קרבן פסח קען נאר יעדע חבורה עסן, די וואס איז איינגעשריבן, און מען דארף עס עסן אויף איין פלאץ, אזוי ווי די גמרא זאגט אויפן קומענדיגן עמוד. זאגט די גמרא לא קשיא, כאן בשעת אכילה, כאן שלא בשעת אכילה. דו פרעגסט מיר וויאזוי קען זיין, מ'איז צוריק געקומען נאכן אכילת קרבן פסח גיין זאגן הלל, לכאורה, אונז ווייסן דאך רב האט געזאגט שלא יעקרו מחבורה לחבורה, אויב אזוי וויאזוי קען איך קומען אויפן דאך און זאגן הלל צוזאמען? תירוץ איז, די דין פון רב וואס ער האט געזאגט גיי נישט צו דיינע חברים, דאס איז בשעת אכילה, בשעת איך האלט נאך מיטן עסן, האב איך מורא אז דו וועסט גיין צו דיינע חברים, עסטו בטעות צוקומען צו עסן, פארדעם זאג איך דיר, זאלסטו וויסן, אין מפטירין אחר אחר אפיקומן, אחר הפסח אפיקומן. מה שאין כן סתם מ'האט שוין געגעסן, מ'האט געענדיגט און יעצט ווילן אלע גיין אויפן דאך זאגן צוזאמען הלל, אדרבה פארוואס נישט, ס'איז א שיינע זאך, מ'קומט זיך צוזאמען, און אויף דעם האט מען געזאגט ס'האט אויסגעזען כאילו די דעכער זענען צוזאמגעפאלן. איז בלייבט רב ביי זיינס און רב זאגט, זאלסטו וויסן, גגות און עליות האבן נישט קיין שום קדושה, קענסט נישט למשל גיין עסן דארטן דיין קרבן פסח. אויף דעם פרעגט די גמרא כ'וועל דיר פרעגן נאך א קשיא, תא שמע, אבא שאול אומר, אבא שאול האט געזאגט, עליית בית קדשי הקדשים חמורה מבית קדשי הקדשים, זאגט ער אזוי, די עליות העכער די קרבן העכער די קדשי קדשים איז געווען אזעלכע צימערן, אזוי מ'זעט דא אויפן בילד, וואס דארטן איז געווען עקסטערע שטיבער וואס איז געווען אויבן געבויט אויפן קדשי קדשים. איז אויף דעם זאגט אבא שאול אז די עליות בית קדשי הקדשים חמורה מבית קדשי הקדשים, די צימערן וואס זענען געווען פון אויבן זענען נאך מער חמור'דיג, האבן נאך א העכערע קדושה ווי די קדשי קדשים אליינס. און ער איז מסביר, שבקדשי הקדשים כהן גדול נכנס לו פעם אחת בשנה, אין קדשי קדשים איז דער כהן גדול אריינגעגאנגען איינמאל א יאר, דאס הייסט ער איז אריינגעגאנגען יום כיפור פיר מאל אריין און ארויס, אבער דאס איז געווען איין מאל א יאר וואס מען האט געמעגט אריינגיין דארטן. מה שאין כן ועליית קדשי הקדשים, אין נכנסין לה אלא פעם אחת בשבוע, איז אין איינמאל אין זיבן יאר איז מען אריינגעגאנגען דארטן, ואמרי לה פעם אח פעמיים בשבוע, עס איז דא אנדערע וואס זאגן צוויי מאל אין זיבן יאר, ואמרי לה פעם אחת ביובל, ס'איז איינער וואס זאגט איינמאל אין פופציג יאר. פארוואס מ'איז אריין געגאנגען דארטן, לידע מה צריכה, די איינציגסטע סיבה וואס מ'האט געמעגט אריין גיין דארטן, איז פשוט צו זען צו עפעס האט זיך צובראכן, צו מ'דארף עס איבערפארבן, צו די ווענט זענען קאלע געווארן, אבער סתם אזוי קען איך נישט אריין גיין אויף דעם. איז פרעגט די גמרא, זעסטו דאך פון דא וואס אבא שאול האט געזאגט, די עליות זענען געווען צימער וואס איז געווען העכער די קדשי קדשים, זיי האבן א קדושה, נישט נאר אז ס'איז דא א קדושה אויף דעם, נאר די קדושה פון דעם איז אפילו מער ווי די קדשי קדשים. איז וואס זאגסטו מיר רב אז עליות, א שטאק, דאס האט נישט קיין שום קדושה, ווען דא זעה איך אז אין קדשי קדשים געווען צימער העכער דעם, און אוודאי נישט נאר אז זיי זענען קודש, נאר ס'איז אפילו העכערע קדושה ווי די קדשי קדשים אליינס. אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף, מהיכל ניקום ונסיב איניש, דו ווילסט גיין אפפרעגן פון די היכל, פון דארט קומסטו פרעגן א קשיא אויף רב, און מיט דעם וועסטו אוועקמאכן שיטת רב, זאג איך דיר ניין. שאני היכל דכתיב, דארטן איז אנדערש ביי די היכל, ווייל ס'שטייט אין פסוק ויתן דוד לשלמה בנו את תבנית האולם, אז דוד האט געגעבן פאר שלמה זיין זון, את תבנית די פלענער פון די אולם, דאס איז דער שטיקל פאר דעם, פאר די אולם וואס וואס דאס איז די ענטרענס וואס מ'קומט אריין צו די היכל, ואת בתיו, און זייערע הייזער, ס'איז די צימער וואס איז געווען דארטן, ואת גנזכיו, דאס איז געווען די אוצרות, ועליותיו, און די שטאקן דארטן, איין שטאק מיט צוויי שטעק איז געווען דארטן, וחדריו הפנימיים און די אינעווייניגערע צימערן, ובית הכפורת, די היכל, די קדשי קדשים, וכתיב, הכל בכתב מיד ה' עלי השכיל. דוד המלך האט געזאגט פאר זיין זון שלמה, דא האסטו די פלענער, דאס איז די וועג וואס איך האב עס באקומען בנביאה פון באשעפער אליינס. איז זאגט די גמרא, דו ווילסט מיר פרעגן א קשיא פון די היכל? היכל איז געווען א שפעציעלע זאך, אין הכי נמי ס'איז געווען דארטן עליות, אזוי ווי ס'שטייט דא אין פסוק, נאר וואס, אז דער אייבערשטער האט עס אליינס געפלאנט, דער אייבערשטער האט געזאגט דאס וויל איך מ'זאל בויען פאר מיר, פארשטייט זיך איז דא א קדושה צו דעם, אבער סתם אזוי דו האסט סתם ערגעץ אן עליה, סתם ביי איינעם אינדערהיים, צו אפילו עליות, אנדערע עליות וואס איז דא אין בית המקדש, וואס איז נישט א חלק פונעם פלאן נאר מען האט עס צוגעבויט שפעטער, אויף דעם זאגט רב, האלט איך, נישט גגות און נישט עליות האבן א קדושה. יא, דארטן ביי די היכל, אוודאי דאס האט א קדושה, ווייל דאס דער אייבערשטער אליינס האט געבעטן, דאס איז געווען דער פלאן וואס ער האט געזאגט מען זאל מאכן, אבער סתם אזוי אנדערע פלעצער, אויף דעם איז נישטא קיין קדושה, און זאגט רב איך האלט מיך ווייטער ביי מיינס. זאגט די גמרא תא שמע איך וועל דיר פרעגן נאך א קשיא, הלשכות הבנויות בקודש ופתוחות לחול, ס'איז געווען לשכות וואס איז געבויט געווארן אין די עזרה, ופתוחות לחול, און ס'איז געווען אפן צו די הר הבית, דאס הייסט מ'רופט עס אן חול ווייל אקעגן די עזרה איז א שוואכערע מדריגה פון קדושה, איז לשכות הבנויות בקודש, די לשכה איז געווען געבויט אין די עזרה, ופתוחות לחול, און מ'האט געקענט אריינגיין, די וועג וויאזוי מ'איז אריינגעגאנגען אין די לשכה איז נאר געווען דורך חול. איז די הלכה איז תוכן חול, די אינעווייניגסטע האט א קדושה אזוי ווי חול, וגגותיהן קודש, אבער די דאך, דאס האט יא א קדושה. דאס הייסט אזוי, וויבאלד איך גיי אייביג, וויאזוי קען איך באשטימען פון א צימער וועלכע סארט קדושה האט עס? האט עס די קדושה פון עזרה, אדער ניין האט עס די קדושה ווי אנדערע חלק אין די בית המקדש? קוק איך, וויאזוי גיי איך אריין דארטן? אויב קום איך אריין דארטן פון די עזרה, דעמאלטס האט עס א קדושת עזרה. אויב קום איך אריין דארטן פון הר הבית, האט עס די קדושה פון הר הבית. אבער על כל פנים וואס די גמרא פרעגט איז, זעסטו דאך דא שטייט וגגותיהן קודש, די דעכער זיי זענען יא קודש. איז פרעגט די גמרא, וויאזוי קענסטו מיר רב זאגן אז גגותיהן האבן נישט קיין שום קדושה אויף דעם, ווען איך זעה דא קלאר אז ס'שטייט וגגותיהן קודש אז די דעכער זענען יא קודש? ענטפערט די גמרא, תרגמה רב חסדא האט רב חסדא געענטפערט, בשגגותיהן שווין לקרקע עזרה, דא רעדט מען נישט אז מ'האט געבויט א בילדינג אינעווייניג אין די עזרה, ניין, מ'רעדט דא פון א צימער וואס איז געמאכט געווארן אונטער די ערד פון די עזרה, שבגגותיהן שווין לקרקע עזרה, די גג פון יענע צימער איז אויף די לעוועל פון די עזרה. וואס הייסט דאס? אונז ווייסן מיר ביי די עזרת נשים, כדי ארויפצוגיין צו די עזרה, איז געווען דארטן פופצן טרעפן, די חילוק איז געווען מיט זיבן א האלב אמות איז געווען די עזרה העכער ווי די עזרת נשים. איז אויפן זייט פון די טרעפן איז געווען דארטן צוויי צימער למשל, די צימער זענען געווען געבויט אונטער די עזרה, אבער מען קומט אריין צו די צימערן דורך חול, דורך די עזרת נשים. איז אויף דעם זאגט די גמרא, ווען אונז האבן געלערנט אז די צימער פון אינעווייניג האט א קדושת חול, איז ווייל מען קומט אריין דורך די עזרת נשים. דו ווייסט פארוואס גגותיהן פארוואס זיי האבן יא א קדושה? ווייל דאס איז די ערד פון די עזרה. איז אוודאי, אויב מען רעדט פון די ערד פון די עזרה, אוודאי אויף דעם איז דא א קדושה. ווען האט רב געזאגט אז די גגותיהן האבן נישט קיין קדושה? דאס איז דווקא סתם ערגעץ, אויף א סתם פלאץ זאג איך נישט אז די גג האט א קדושה. אבער טאמער די גג איז די ערד פון די עזרה, איז אוודאי וויבאלד ס'איז די עזרה האט עס א קדושה אויף דעם. פרעגט די גמרא איין מינוט, אי הכי אויב אזוי אימא סיפא, אקעי, איך הער ווי דו זאגסט, מען רעדט דא פון א זאך וואס איז געבויט אונטער די ערד, אויב אזוי וועל איך דיר פרעגן, אימא סיפא, בנויות בחול ופתוחות לקודש, לאמיר זאגן ס'איז געווען אזא זאך אז אויפן זייט פון די עזרה האט מען געמאכט א עקסטענשאן, ס'איז בנויות בחול, ס'איז געבויט געווארן אויף חול, ופתוחות לקודש, אבער די וועג ווי מען גייט אריין אין יענע לשכה איז געווען דורכן עזרה. שטייט די הלכה איז תוכן קודש וגגותיהן חול, תוכן אינעווייניג איז קודש, פארוואס ווייל למעשה די וועג ווי איך גיי אריין צו די לשכה איז דורכן עזרה, אבער גגותיהן זענען חול ווייל למעשה איז אינדרויסן פון די עזרה. אויף דעם פרעגט די גמרא ואי סלקא דעתך בשגגותיהן שווין לקרקע עזרה, אויב ביסטו גערעכט אז מען רעדט דא פון א שטיקל א לשכה וואס איז געמאכט געווארן אונטער די ערד און די דאך איז אויפן לעוועל פון די עזרה, אויב אזוי פרעג איך דיר הוה לה מחילות, איז דאס אזוי ווי א טאנעל? והאמר רבי יוחנן מחילות לא נתקדשו, און רבי יוחנן האט דאך געזאגט אז מחילות לא נתקדשו, אז מחילות האבן נישט קיין דין פון קדושה, איז וויאזוי קענסטו מיר זאגן אויב איך גיי אריין צו יענע לשכה דורכן עזרה, אפילו ס'שטייט אינדערויסן, אבער למעשה האט עס א קדושה? פרעג איך דיך, אויב מען רעדט דא פון א צימער וואס איז געבויט אונטער די ערד כדי די גג זאל קענען זיין בעלעוועל מיט די עזרה, אויב אזוי וויאזוי קענסטו מיר זאגן די לשכה אינעווייניג איז הקדש, איז קודש, ווייל מען גייט אריין דורך די עזרה? כ'פארשטיי ס'איז זייער שיין און וואויל, אבער למעשה איז דאס א טאנעל, און אונז ווייסן יעדע טאנעל זאגט רבי יוחנן, די הלכה איז מחילות לא נתקדשו. און פארוואס זאגט דאס רבי יוחנן? וויבאלד די הלכה איז לגבי זבים, איינער געווארן א זב אינמיטן, א כהן איז געווארן אינמיטן מאכן די עבודה איז געווארן א זב, מוז ער ארויסגיין. ווי אזוי איז ער ארויסגעגאנגען? איז ער ארויסגעגאנגען דורך דעם, דורך די טאנעל סיסטעם איז ער דארטן ארויסגעגאנגען. אויף דעם זאגט רבי יוחנן די טאנעלס פון אונטן האבן נישט קיין קדושה. איז על כל פנים, פרעגט די גמרא, ווי אזוי קענסטו מיר יעצט זאגן, אז אויב זאג איך ס'איז געווען אונטער די ערד, זאגסטו מיר אין דעם פאל אז די גג האט נישט קיין קדושה, פארשטיי איך ווייל ס'איז געווען דרויסן, אבער די צימער אליינס האט יא א קדושה, ווייל די וועג וואס איך גיי אריין דארטן איז דורך די עזרה. אבער איין מינוט, דאס איז א טאנעל, און אונז ווייסן מיר אנדערע טאנעלס, זאגט רבי יוחנן מחילות לא נתקדשו. ענטפערט די גמרא, כי קאמר רבי יוחנן בפתוחות להר הבית. זאגט ער ניין דו מאכסט א טעות, ווען האט רבי יוחנן געזאגט זיין דין, דאס איז דווקא אז טאמער מען גייט אריין צו יענע צימער דורכן הר הבית, און ס'איז אונטער די ערד, זאלסט נישט מיינען אז ס'באקומט יעצט עפעס א קדושה, נאר זאלסטו וויסן אז וואס מחילות לא נתקדשו. מה שאין כן כי תניא ההיא ווען אונז האבן יעצט געלערנט אז יענע צימער וואס איז געמאכט אונטער די ערד עט יא ווערן הייליג, דו ווייסט פארוואס איי ס'איז דאך א טאנעל? די תירוץ איז בפתוחות לעזרה, וויבאלד ס'איז אפן צו די עזרה, אויב אזוי זאג איך דאס הייסט נישט קיין טאנעל, נאר וואס יעדעס מאל אויף יעדע לשכה קוק איך צו ווי ס'איז אפן, אויב ס'איז אפן צו די עזרה באקומט עס די קדושה פון די עזרה, אויב ס'איז א טאנעל וואס איז אפן צו הר הבית, אויף דעם זאגט רבי יוחנן זאלסטו וויסן דאס האט נישט קיין קדושה. פרעגט די גמרא נאך א קשיא, והתניא אונז האבן געלערנט רבי יהודה אומר מחילות מתחת ההיכל קודש, רבי יהודה איז געקומען זאגן אז מחילות וואס גייען אונטער די היכל, היכל איז דאך די פלאץ וואס איז געשטאנען די מנורה, די שולחן, די מזבח, אונטער דעם איז דא טאנעלס, האט די גמרא פארשטאנען, אוודאי, טאמער ס'איז ממש אזוי ווייט אינעווייניג אין די עזרה, מסתמא קומט עס אויך ארויס אין די עזרה אויכעט. און נאך אלץ שטייט דארטן מחילות מתחת ההיכל חול, זעה איך דאך דא אפילו א זאך וואס עפענט זיך אריין אין די עזרה, נאך אלץ איז עס חול. דו האסט מיר יעצט געזאגט אז ניין, אויב א טאנעל עפענט זיך אריין די עזרה זאלסטו וויסן איז עס קודש, אבער דא זאגט דיך רבי יהודה א זאך וואס איז אין די היכל זאלסטו וויסן אז ס'איז חול. אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, כי תניא ההיא שפתוחות לחול, זאגט ער ניין, דא רעדט זיך עס אויכעט אין א פאל אז טאקע דא א טאנעל, און די טאנעל איז טאקע אונטער די היכל, נאר וואס ס'גייט אינגאנצן ארויס, ווי רש"י זאגט למשל אויפן מערב זייט פון אונטן די היכל גייט עס ארויס און ס'גייט ארויס צו הר הבית, איז ווייטער רעדט מען דא אין א פאל ווען די טאנעל איז אפן ארויס צו הר הבית, וויבאלד ס'איז אפן צו הר הבית, פארדעם ווערט עס נישט קודש פון אינעווייניג, אבער אוודאי יעדע טאנעל וואס ענדיגט זיך און עפענט זיך אריין די עזרה, אפילו ס'איז אינדערויסן, אפילו ס'איז אונטער די ערד, למעשה ס'עפענט זיך די עזרה, באקומט עס א קדושה פון די עזרה. זאגט די גמרא ווייטער, שטייען מיר ווייטער מיט שיטת רב, וואס רב זאגט, גגות מיט עליות, זיי האבן נישט קיין קדושה אויף זיך, פרעגט די גמרא ווייסט וואס איך וועל דיר פרעגן נאך א קשיא, תא שמע, און די גמרא ברענגט עס די המשך פון די פריערדיגע ברייתא, ס'הייסט די ברייתא האט אנגעהויבן והתניא רבי יהודה אומר מחילות מתחת ההיכל חול, און די ברייתא גייט ווייטער און זאגט וגגו קודש, אז רבי יהודה זאגט אז די גגות זיי זענען קודש. די גמרא פארשטייט יעצט אזוי, די גג פון די היכל, דאס זאגט רבי יהודה דאס איז אויכעט קודש. איז איין מינוט, פריער האט מען דאך געזאגט אז די גאנצע זאך איז געבויט געווארן מיטן פלאן פון אייבערשטן, אויב אזוי וואס קומסטו מיר יעצט פרעגן יא וגגות קודש זעסט דאך א ראיה אז גגות קענען יא ווערן קודש. תירוץ איז אז מען קוקט אין פסוק שטייט נישט קיין ווארט פון גגות, ס'שטייט דארטן ויתן דוד לשלמה בנו את תבנית האולם, את בתיו, גנזכיו, עליותיו, וחדריו הפנימיים, ובית הפרוכת. סאו עליות, די שטאק, דאס שטייט, אבער גגות שטייט נישט. פארדעם פרעגט די גמרא יעצט ווייטער תא שמע וגגו קודש. רבי יהודה האט געזאגט אז גגות פונעם היכל זיי זענען קודש. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, דא זאגט ער זייער קלאר ער רעדט פון א גג, די גג זאגט ער עס איז קודש, איז פרעג איך דיר רב וויאזוי קענסטו מיר זאגן אז גגיו זענען נישט קודש, ווען רבי יהודה זאגט קלאר אז גגיו זענען קודש? זאגט די גמרא ותסברא איך וועל דיך אפפרעגן, והא קתני אונז ווייסן שוין גגין הללו אין אוכלין שם קדשי קדשים ואין שוחטין שם קדשים קלים, אונז ווייס מיר שוין, אונז האבן שוין א ברייתא וואס זאגט דאס, אפילו רבי יהודה האט געזאגט אז ס'איז קודש, מיינט נישט אז ס'איז קודש אויף אזוי ווייט עכטיגע קודש ווי מ'רעדט דא, נאר וואס, רב איז גערעכט, גגות האבן נישט קיין קדושה אויף דעם. און אזוי ווי איך זעה די הלכה איז, אויף אזא דאך קענסטו נישט גיין שעכטן דארטן, קענסט נישט עסן די קרבנות דארטן, פארוואס? ווייל דאס הייסט נישט קיין קדושה. איי ואלא קשיא גג קדוש, איי וואס זאגט רבי יהודה גג קדוש, וואס וויל ער דא ארויסברענגען? אמר רב חמא בר גוריא, זאגט רב חמא בר גוריא, לאותן ב' אמות. דו ווייסט וואס? אינטערעסאנטע זאך. ס'איז געווען אין בית המקדש צוויי שטעקן, וואס יעדע שטעקן איז געווען א אמה מיט אביסל. אויף וואס האט מען דאס גענוצט? פאר בילדינג ווארק. צו זען איך דארף אויסרעכענען א אמה, האט מען געדארפט האבן א שטעקן. איז געווען צוויי שטעקן, וואס די גמרא גייט שוין זאגן פארוואס האט מען געהאט די צוויי שטעקן. און די צוויי שטעקן אויף דעם דאס אראפצולייגן דארטן, אדער יעדע בילדינג מאטעריאל וואס מען געדארפט האבן פאר די בית המקדש דאס אראפצולייגן, אויף דעם האט ער געזאגט וגגו קודש, אויף אזוי ווייט אז איך מעג דאס אראפלייגן. נישט אז באמת אלע בילדינג זאכן האב איך געמוזט לייגן במקום קודש, נאר מען האט זיך געפירט אזוי, זאכן וואס זענען פאר די בית המקדש האט מען געוואלט לייגן במקום קודש. אויף דעם האט רבי יהודה געזאגט זאלסטו וויסן, וגגו קודש, פאר דעם איז די גגו אויכעט הייליג. די גמרא איז יעצט מסביר, דתנן אונז האבן געלערנט ב' אמות היו בשושן הבירה, ס'איז געווען דארטן צוויי שטעקענעס פון א אמה וואס איז געווען אויפן טויער פון שושן הבירה, וואס לכאורה איז דאס געווען די טויער וואס איז געווען ממש אויפן מזרח זייט די ערשטע טויער ווען מ'איז אריינגעקומען צו די הר הבית, איז געווען דארטן צוויי שטעקענעס וואס זענען געווען פון א אמה. אחת על קרן מזרחית צפונית, איינס איז געווען ווען מען קומט אריין אויפן רעכטן זייט, דאס הייסט אויפן קרן מזרחית צפונית, ואחת על קרן מזרחית דרומית, און איינס אויפן לינקע זייט אויב מען קוקט עס אויף וועג אז מען קומט אריין פון מזרח, איז געווען איינס אויפן קרן מזרחית דרומית. עס זאגט די גמרא אזוי, וואס איז געווען מיט די שטעקענעס? זאגט ער אזוי. זו שעל גבי קרן מזרחית צפונית, די וואס איז געווען אויפן רעכטע זייט, היתה יתירה על של משה חצי אצבע, איז געווען גרעסער ווי די אמה, וואס אונז ווייסן א נארמאלע אמה לאמיר זאגן האט זעקס טפחים, דאס איז געווען מיט א אצבע גרעסער, א אצבע איז צוויי סענטימעטערס, אדער טו פוינט פאר סענטימעטערס, אביסל גרעסער דאס איז געווען דעם שטעקן. וזו שעל קרן מזרחית דרומית, ס'איז געווען נאך א שטעקן וואס איז געווען דארטן אויפן לינקע זייט, און דאס איז געווען היתה יתירה עליה געווען נאך גרעסער ווי די ערשטע שטעקן מיט חצי אצבע, מיט נאך א האלבע פינגער, מיט נאך צוויי סענטימעטערס אדער נאך טו פוינט פאר סענטימעטערס. נמצא, נמצאת יתירה על של משה אצבע, קומט אויס אז די אנדערע זייט די איז געווען גרעסער ווי משה, ווי די פון משה מיט איין אצבע, איז נאכאמאל איין אצבע איז טו פוינט פאר סענטימעטערס אדער טו סענטימעטערס ווענדט זיך וועלכע שיעור מען נעמט, סאו די ערשטע שטעקן געווען א חצי פון דעם, און די צווייטע איז געווען מיט א גאנצע אצבע גרעסער ווי די עכטיגע אמה פון זעקס טפחים. איז ולמה היו אחת גדולה ואחת קטנה, פארוואס האב איך געדארפט האבן די שטעקן, פארוואס איז געווען איינס אביסל גרעסער, איינס איז געווען מיט א האלבע אצבע גרעסער ווי א אמה, איינס איז געווען מיט א גאנצע אצבע גרעסער, וואס איז וואס איז געווען די תכלית דערפון? זאגט ער אזוי, שהיו אומנים נוטלין בקטנה ומחזירין בגדולה כדי שלא יביאו לידי מעילה, כדי די ארבעטערס וואס האבן געארבעט אין בית המקדש זאלן נישט צוקומען חס ושלום צו מעילה, וואס זיי האבן געטון איז, מען האט גענוצט דעם גרעסערן שטעקן, ווען מען האט אפגעמאסטן עפעס, האט מען אביסל צוגעלייגט, מען האט אפגעמאסטן א אמה מיט א אצבע, אדער מיט א חצי אצבע, כדי חס ושלום ווען מען נעמט א אמה זאל נישט פונקטליך זיין א אמה, אפשר ווען דו מעסט אפ א אמה וועט א משהו פעלן, וועסטו עובר אויף מעילה. פאר דעם וואס מען האט געטון איז, מען האט צוגעלייגט צו די שטעקן א האלבע אצבע אדער א אצבע, כדי מען זאל ווען מען מעשט ווען די ארבעטער מעסט אפ זאל ער וויסן ווען איך געב עפעס גיי איך גוט צולייגן אביסל, און פארקערט אויך ווען איך נעם עפעס מאך איך זיכער אז איך נעם צו ווייניג איך זאל נישט חס ושלום נעמען צופיל. פרעגט די גמרא ותרתי למה לי, אקעי, ס'איז זייער שיין און וואויל, פארוואס מוז איך אבער צוויי שטעקנס האבן? איך פארשטיי עס מוז זיין אביסל גרעסער כדי איך זאל נישט מאכן קיין טעות, איך זאל נישט צוקומען צו מעילה, אבער ותרתי למה לי, פארוואס דארף איך האבן צוויי שטעקנס? ענטפערט די גמרא פשוט, אחת לכספא ודהבא, איינס פאר גאלד מיט זילבער, דארט האט מען גענוצט דעם קלענערן שטעקן, הגם די ארבעטערס האבן צוגעלייגט, אבער וואס ווייניגער זיי לייגן צו, קאסט עס זיי ווייניגער, איז אוודאי האבן זיי גענוצט דעם קלענערן שטעקן, ואחת לבנינה, און איינס איז געווען פשוט פאר בילדינג מאטעריאל, בילדינג מאטעריאל וואס איז געווען ביליגערע זאכן, האט מען גענוצט דעם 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 שטעקן וואס איז געווען א אמה מיט א אצבע, כדי אזוי ווייסן זיי יעדע זאך וואס זיי האבן געמאסטן, האבן זיי זיכער געמאכט זיי האבן צוגעלייגט א משהו אז חס ושלום עס זאל נישט צוקומען צו קיין איסור פון מעילה. זאגט די גמרא ווייטער, תנן, האבן מיר געלערנט אין די עזרה החלונות ועובי החומה כלפנים, לגבי די עזרה, די ברייטקייט פון די חומה, אדער די חלונות, דאס האט א דין אזוי ווי כלפנים. פרעגט די גמרא אזוי, בשלמא חלונות, זייער פיין פאר די פענסטערס, פארשטיי איך, וויאזוי קען זיין ס'האט א דין ווי לפנים, אויב זאג איך יעצט אז די עליות אדער די גגות האבן נישט קיין שום קדושה, אויב אזוי וויאזוי קען זיין אז די פענסטערס האט א דין אזוי ווי לפנים? זאגט די גמרא פשוט, משכחת לה דשויא לקרקע עזרה, די פענסטער קומט אראפ ביז צו די קרקע פון די עזרה, מיר האבן געזאגט ס'איז אויפן זעלבן לעוול, אז ס'איז אויפן זעלבן לעוול פארשטיי איך פארוואס אינעווייניג דא קדושה פון די עזרה. אלא עובי החומה נאר די ברייטקייט פון די חומה היכי משכחת לה, וויאזוי קען זיך דאס טרעפן, נארמאל די חומה איז דאך העכער, איז דאך נישט אויפן לעוול פון די עזרה, אויב אזוי וויאזוי קען זיין אז דאס האט אויך א דין פון די עזרה? ענטפערט די גמרא משכחת לה בבר שורה, וואס איז געווען איז, ס'איז געווען די גרויסע וואנט, לעבן דעם איז געווען א קליינע ווענטל אריבער, און דאס איז געווען אויפן לעוועל פון די עזרה, דכתיב אזוי ווי ס'שטייט אין איכה, ויאבל חיל וחומה, מ'האט זיך באוויינט אויפן חיל, דאס איז געווען די קלענערע חלק וואס איז ארום געגאנגען, וחומה און די הויכע וואנט. ואמר רב אחא ואיתימא רב חנינא, שורה ובר שורה, ס'איז געווען איין שורה און נאכדעם איז געווען נאך א שורה, וויבאלד די צווייטע, דאס הייסט די אינעווייניגסטע דאס איז געווען אויפן לעוועל פון די עזרה, קומט אויס אז האט עס א קדושה פון די עזרה. איז ווייטער רב בלייבט מיט זיין שיטה וואס ער האט געהאלטן, גגות און עליות, קיין קדושה האבן זיי נישט. זאגט די הייליגע משנה, שתי חבורות שהיו אוכלים בבית אחד, צוויי חבורות וואס האבן געגעסן צוזאמען אין בית אחד, איז די הלכה איז, אלו הופכין את פניהם הילך ואוכלין, ואלו הופכין את פניהם הילך ואוכלין. איך האב דא צוויי חבורות, זיי האבן געהאט איין קרבן פסח, זיי האבן מחליט געווען, ווייסט וואס, אונז זעמער א גאנצע עולם דארף האבן א קרבן פסח, עטס זענטס א גאנצע עולם וואס דארף האבן א קרבן פסח, לאמיר זיך ממנה זיין מיט איין קרבן פסח, מ'וועט עס אריין ברענגען אינעם שטוב. יעצט ווען ס'קומט צום עסן זאגן זיי ווייסט וואס, אונז ווילן עסן פאר זיך, און עטס ווילטס עסן פאר זיך, לאמיר זיצן אויף צוויי פארשידענע טישן, מ'וועט זיך נישט אנקוקן, איך בין אליינס און עטס זענטס אליינס. זאגט די משנה דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, נישט אז מען מוז זיך אויסדרייען, נאר אז זיי ווילן זיך אויסדרייען, יעדער וויל עסן א אייגענע צימער, זאגט די משנה געזונטערהייט קענסטו דאס גיין טון, ואוכלין. נאך א דין, והמיחם באמצע, אינעווייניג צווישן זיך האבן זיי געלייגט א מיחם, דאס איז אזא פלאש וואס איז געווען דארטן וויין, וואס מען, הייסע וואסער וואס מען קען מאכן מיט דעם וויין, אויף דעם זאגט די משנה יא, דאס קענסטו לייגן אינמיטן, איי אפשר זעט עס אויס ווי א הפסק, כאילו ס'סעפערעיט זיי צוויי, ניין, זאגט די משנה קענסט עס לייגן דארטן. כשהשמש עומד למזוג, ווען דער שמש שטייט און ער סערווירט דעם עולם, ער וויל גיסן פאר די עולם, און וואס ער דארף טון איז קופץ את פיו, ער דארף צומאכן זיין מויל, און מחזיר את פניו עד שמגיע אצל חבורתו ואוכל. דער שמש, וויבאלד ער דרייט זיך פון איין טיש צום צווייטן, ער באלאנגט צו איין חבורה. יעצט למעשה, ער דארף סערווירן יעדעם איינעם, דארף ער ברענגען וויין צום אנדערן טיש אויך. זאגט די משנה, ווען דער שמש שטייט אויף פון זיין פלאץ, מוז ער מאכן זיכער אז זיין מויל איז צוגעמאכט, און ער קוקט כאילו צו זיין חבורה, צו ווייזן אז איך ווייס אז איך טאר זיך נישט מישן מיט ענק, עטץ דארפטס עסן, און איך דארף עסן מיט מיין חבורה. כאטשיג באמת'ן האבן מיר איין קרבן פסח דא, דארף דער שמש ווייזן, איך ווייס ס'איז איין קרבן פסח, אבער דאס מיינט נישט אז איך קען יעצט קומען צו ענקער טיש און איך מעג עסן דארטן. נאר וואס, ער פארמאכט זיין מויל און ער קוקט צו זיין חבורה וואו זיינע חברים זיצן. נאך איין דין זאגט די משנה והכלה הופכת את פניה ואוכלת, א כלה, זי שעמט זיך, זי האט יעצט חתונה געהאט די לעצטע דרייסיג טעג, וואס זי קען טון, יעדער איינער קוקט זי אן, אה זי איז די פרישע כלה, אויף דעם קען זי זיך אויסדרייען און זאגן ווייסט וואס, איך וויל עסן מיין ווינקל, דארטן וויל איך עסן, אויף דעם זאגט די משנה, ווייטער די כלה מעג זיך אויסדרייען און זי קען עסן אויף איר אייגענע זייט.